Павло. Своєго часу слушав цікаве питання. Доброго, я слушав інтересний вопрос. Чи віче, як є найменший грех, якого люди можуть себе допустити? Знаєте ли ви, який самий большой грех, який чоловік може зробити? Не вшиєш Божого справедливення. Откинуть Боже спасіння. Слово Боже мовить, що всі грешили. Слово Боже говорить, ми всі согрешили. І брак нам хвали Божої. І рішення слави Божої. Але Бог послав Сина Своєго. Но Бог послав Сина Своєго. Аби Он був усправедливим за грехи наші. Даби Он був нашим спасителем. Я слышав одне свідоцтво. Я слышав одне свідоцтво. У нас навіть в газетах то писали. У нас в газетах потом писали. Що було двох розумних братів. Було двох розумних братів. Вони були малі досить. Вони взагалі не вели до росту. Я не пам'ятаю, ні на мій лад. Я не помню, скільки їм було. Але це був молодший брат. Але це було в юності. І один з них, він впав до ставу. Один з них впав з ставу. І він не вмів пливати. І він не вмів плавати. І він почав ще топити. І він почав топитися. І коли другий старший його брат то побачив. Коли старший брат то помітив. Він швидко скочив до води. Він швидко опригнув до води. І хотів його рятувати. І хотів його спасати. Але йому ще то не вдалося. Але йому це не вийшло. І вони обидва там утонули. І вдвоє вони утонули. Другий приятелю. Дорогий друг. Бог послав сина свого єдинородженого. Бог свого одного сина послав. Аби він був збавленим для тебе. Даби він був твоїм спасителем. Аби він вичогнув тебе з цієї води смерті. Даби він тебе витягнув з цієї води смерті. Але єдине напевно хуже. Но, напевно, один точно помрет. Але чи другий, то залежить від тебе і оде. Но чи другий помрет, це залежить від тебе і від мене. І своєго часу було слово. Своє время було слово. А слово було у Бога, і Богом було слово. А слово було у Бога, і слово було Богом. Дорогі приятелі, на початку було слово. Дорогий друг, в начале було слово. Але на початку того згромадження również було слово. І в начале того собрання теж було слово. І слово було у Бога. Слово було у Бога. Але на кінець того згромадження. Но на кінець того собрання. Бог хоче, щоб те слово воно було в тобі. Бог хоче, щоб це слово було в тобі. Щоб воно не тільки зостало на тим місці. Щоб воно не тільки рішилося на тим місці. Бог приготував покарм для твоєї душі. Бог приготував їжу на твоїй душі. На початку було слово. В начале було слово. Своєго часу єдна невяста слухає слов Ісуса Христуса. Однажды одна женщина слухає слов Ісуса Христуса. Вона забувала. Вона воскликнула. Благословенне воно, которое чевощило, и печки, которые ставили. Божественное чрево, которое носило тебя, и груди, которые ты кормился. А Ісус дає відповідь. А Ісус їй відповів. Благословені са врачуючі. Благословені етні. Тоже слухають слова моєго і стрибуть. Которые слушають твоє слово і сповняють його. Благословені ті, до яких я менша входжу. Благословені, в яких тут я вхожу. Але з яких я не виходжу. З яких я не виходжу. Тоже тримають мені моцно. Которые держать мене крепко. Тоже виконують то слово. Которые сповняють це слово. Віче, я от дитинства ходив на згромадження. Знаєте, я із самого дитинства приходив на собрання. Я слухав, як було з'ясоване слово. Я слухав проповіді. Але, знаєте, в них не було життя. Ну, знаєте, в них не було життя. Воно мені не оживляло. Воно мені не оживляло. Я пам'ятаю, коли я постановив покутувати. Я помню, однажды я вирішив покаятися. І через рік часу я шукав покути. І цілий рік я іскав покаяння. Але я не вмів знайти живого слова. Я не вмів знайти живого слова. Я не вмів знайти збавлення для своєї душі. Я не вмів знайти спасіння для своєї душі. Я мучився сам за собою. Я мучився сам з собою. Я пам'ятаю, поїхали на один з'їзд молодіжний. Помню, я поїхав на один молодіжний з'їзд. Там около 60 осіб могло бути. Там було біля 600 чоловік. А я як пристойний на ненаблюдцоному. А я так прилично на невіруючому. Я засядав в останніх там лавках. Я сидів сам позаду. І я там став за всіма. Я там стояв із всіма. Коли розпочалася молитва. І коли почалася молитва. Я почав молитися до Бога. Я почав молитися до Бога. І мовив, Боже, я зробив до тебе 10
kroków. I mówił: Boże, ja zdjęłam do Ciebie 10 szagów. A Ty do mnie ani jedne. A Ty do mnie ani jedno. Dlaczego Ty nie chcesz mnie przyjąć? Po czemu Ty nie chcesz mnie przyjąć? I w tym momencie Bóg napełnia Duchem Świętym jedno swoje naczynie. I w ten moment Bóg wspomniał swoją stosunę siłą. Idzie słowo prorocze. Idzie słowo prorocze swoje. Ja za Ciebie oddałem życie. Ja za Ciebie oddałem życie. Co ja jeszcze mogę uczynić? Może ja jeszcze to możesz zrobić dla Ciebie. Wiecie, może nie było to wielkie jakieś odkrycie. Znajdźcie, może to nie było wielkie odkrycie. Ale ja wiedziałem, że ja jestem z samego tyłu. Ale ja znam, ja samo pozadę. A ten z tyłu nie mógł słyszeć mojej modlitwy. A to z pierdolą nie mógł słyszeć mojej modlitwy. To usłyszał sam Bóg. A to słyszał sam Bóg. I Bóg posłał żywe słowo w moich kierunku. I Bóg posłał moją naprawdę żywe słowo. Ja nie patrzyłem, że wszyscy stali na swoich nogach. Ja rozmawiałem, że wszyscy ja na swoich. Ja padłem na swoje kolana. Ja padłem na swoje kolana. Ja zacząłem wyznawać wszystkie swoje grzechy. Ja już powiedziałem wszystkie grzechy swoje. A kiedy stałem ze swoich kolan? To ja stałem ze swoich kolan. Ja byłem swobodnym człowiekiem. Ja byłem swobodnym człowiekiem. I ja chciałbym odczytać cztery fragmenty Bożego Słowa. Ja chciałem przeczytać cztery miejsca Słowa Bożego. Pierwszy zapisany u księdza Nakuma. Pierwsze miejsce Kmina Nakuma. Pierwszy rozdział. Pierwsza Jakuba. I pierwszy werset. I pierwszy miejsce. Wyrok dnia o Niniwie. Księga widzenia na Kuba Elfos. I bo sklepisz co, miesiąc obojga pierwotny. Kniga proroka Noma pierwsza Jehowa, pierwszy syn. Proroczystwo o Niniwie. Kniga dzieli na Kuba Eklesjana. Drugi fragment, dziesiąty werset. Drugi jest opisany syn. Biada miastu cierniem porośniętemu, które jest pełne lwów. Spalone zostanie jak suche ściernisko. I bo sklepisz za miesiąc sobie jak piernogi i uchiwszy się jak pijanicy. Oni pożrane będą co wierszedą, jak słuchają słowa. W naszym polskim przekładzie, w naszym polskim pierwodzie, to sam początek brzmi tak. Sam początek brzmi tak. Biada miastu ciernie porośnięte. Gorę gorą domu zapuszczono tierną. Kolejny werset z Ewangelii Mateusza. Ewangelia od Mateja. 12 rozdział, 29 werset. 12 daje głowa, 29. Albo jak może kto wejść do domu mocarza i jego sprzęty zagrabić, jeśli pierwej nie zwiąże mocarza, wtedy dopiero dom jego ograbi. I jak może, kto wejdzie do synowo i raz chyti wieści jego, jeśli prędzej nie zwiąże synowo i to da raz chyti dom jego. I ostatni fragment. I ostatnie miejsce. Napisany w pierwszym liście Jana. Pierwsze posłanie od Jana. Trzeci rozdział, dziewiąty werset. Trzecia Jehowa, Janicki. Kto z Boga się narodził, grzechu nie popełnia, gdyż posiew Boży jest w nim i nie może grzeszyć, gdyż Boga się narodzi. Wsiaki, rodzony od Boga, nie działa i grzecha, ponieważ to ziemia Jego przebywa w nim i on nie może grzeszyć, ponieważ to rodzony od Boga. Ja mam pytanie, wy wierzycie, że to jest święte Boże Słowo? Wy wierzycie, że to święte Boże Słowo? Wy wierzycie, że Bóg mówi prawdę? Wy wierzycie, że Bóg mówi istnienie? Ja bym chciał prosić, jeśli można. Ja to mówię, jeśli można. Kto z was narodził się z Boga? Kto z was rodzony od Boga? Moglibyście podnieść rękę? Proszę, podnijcie rękę. Kto z was narodził się na nowo? Kto rodzony na nowo? Ja widzę, jest trochę osób. Ja widzę, jest ten słowo. A ja mam pytanie, a jest na tym miejscu taka osoba? A ja mam wopros, jest na to miejscu człowiek? Który od dnia swojego nawrócenia. Który od dnia swojego obraszczenia. Nigdy nie zgrzeszył, nie popełnił pomyłki. Nikogda nie zagrzeszył, nie zdjął oszybki. Jest na tym miejscu ktoś? Jest i to na tym. I ja teraz mam pytanie. Ja mam takie wopros. Wielu z nas mówiło, że my na nowo się narodziliśmy. Mnogi z nas mówili, my na nowo, my kochając. My mówimy, że wierzymy, że to Boże Słowo.
Мы веруем, что это Божье слово. Мы верим, что Бог не кладет. Мы веруем, что Бог не украдет. А ведь я разумею это слово. То как понимать эти слова? Видите, когда я что-то не разумею в Божьем слове. Знаете, когда я не понимаю что-то в Божьем слове. Я верю, что Бог не кладет. Я знаю, Бог не говорит уже. Але я чого не розумію. Ну я чого-то не розумію. І то був один з таких фрагментів. Є то одна із таких фрагментів. Я не розумів. Який я не розумів. Але своєго часу Бог відкрив цей образ для мене. На одно время Бог відкрив цю картину перед мною. І дуже мощно сказав один фрагмент. І сильно показав мені одне місце. Хто з Бога ще народжив, жеку не попевня. Всякий рожений от Бога не делає гріха. Гдиш. Потому. Дlatego, поневаж. Потому. Dlaczego? Потому. Бо посев Божий є з ним. І бо сім'я його перебуває в ньому. Бо є там Боже зерно. Бо є там Боже зерно. Був час, коли Адам з Евою були в огороді Божому. Було время, коли Адам з Евою були в Божому огороді. І вони не грішили. І вони не грішили. І Бог їм дав зерно своє. Бог їм дав своє сім'я. Бог послав своє слово. Бог послав своє слово. І обов'язок за шістих цих огороду вольно вам є. Бог говорить, із якого дерева огорода можна вам кушати. Тільки з єдного дерева вам не вольно. Що є Боже приказання? Це Божий закон. Якщо ви ще доткнете, будете то їсть. Якщо ви коснетесь, будете кушати це. Прийде грех, прийде смерть. Прийде грех, прийде смерть. Витримайте це слово мощно в серцю своє. Держите це слово в своєму серці. Бо якщо ви його не будете тримати. Бо якщо ви не будете держати його. Якщо воно не буде прибивати вас. Якщо воно не буде прибивати вас. Прийде кланця. Прийде обманщик. Він буде все витрачити. Боже Боже, будет хотеть убрать это после Божьего. Он будет все забрать Слово Боже. Он будет хотеть убрать это Слово Боже. Он будет посылать звонкение. Он будет посылать слушание. Чи рзеччевище так Бог повідав? Намірно Бог так сказав. Чи то є Боже Слово? Это Боже Слово. І так дьявол пішов до Еви. І так сатана подійшов до Еви. Он видел, що он не умеет звичайжить. Он видел, что он не умеет победить. Евангелія Матвія говорить. Євангелія Матвія говорить. Що не може вийти хтось і заграбити скарби з дому Отця. Не може хтось прийти і забрати речі з дому Сина. Поки не зв'яже сильного. Прежде чем не зв'яжет сильного. А хто є тим домом Божим? А хто є тим домом Божим? Хто є тим спіхлежем? Хто є тим, що збирається зерно? Ми ним єстечні. Это ми. Ми єстечні домом Божим. Ми єстом Божим. Ми єстечні святиня Духа. Ми єстечні Духа Святого. Ми єстечні тими домами. Ми єстечні домами. Тире повинні збирати жарту Божого Слова. Ми повинні збирати сім'я Божого Слова. Ми повинні їм її мощно стрелити. Ми повинні його сильно стрелити. Щоби дьявол його не викрав. Аби сатана не украв. Бо хто народився на ново. І бо хто покаялся, обратився до Бога. Тим не грешив. Тим не грешив. Dlatego, що Боже зерно є в його внутрі. І бо Боже сім'я є в його серці. І дьявол мислить тільки одно. І сатана думає тільки одно. Як викрасти те Боже насіння. Як убрати це по серці. Як зв'язати і украсть то, що цінне. Як зв'язати і украсть то, що дорогоцінне. Як діти Боже. Як дитя Боже. Як святиня Божу. Як храм Божий. О, окрасть цілої плідності. Убрати всю красоту. Як то учинить? Як це зробити? Як зв'язати сильного? Як зв'язати сильного? Як зв'язати сильного? Як зв'язати Боже Слово? Як зв'язати Боже Слово? Треба послати дзвонкення. Нужно посылать. Дзвонкення. Священно. Треба послати дзвонкення. Щоб чоловік перестав вірити в то Слово. Щоб чоловік перестав вірити в Боже Слово. І коли чоловік перестає вірити, коли чоловік перестає вірити, він втрачає сили. Він втрачає сили. Він не має сили жити християнським життям. Він не має сили жити побідоносною життям. Він бачить на те, що діє довкола. Він смотрит на те, що відбувається вокруг. І його віра починає колисати. Його віра починає колисатися. Він говорить, що рзеччевище то є Боже Слово. Він говорить, це Боже Слово. Чи рзеччевище Бог ставиться за мною? Бог буде заступатися за мною. Чи Он затрощиться в моє життя? Чи Он буде помагати в житті? Вирочня о Ніниві.
пророчество о Ніниві. Боже, що ти хочеш повідати до Ніниві? Боже, що ти хочеш сказати до Ніниві? Біда місту в черві порочнете. Горе городу запущено тигром. Чому це місто порозлучено? Чому цей город був запущений? Що то за місто? Що це за город? Що то є Нінива? Що це Нінива? Як є то образ, яких людей? Що то за образ, яких людей? Я вспоминав, коли Нінива жила великим грехом. Я вспоминав, коли Нінива жила великим грехом. І той грех дошел це до вліця Боже. І этот грех прийшов перед лицем Боже. Бог розгнівався на тих людей. Бог розгнівався на тих людей. Але він бачив, що він не вмів розрушити, що праве, що леве. Але він бачив, що він не вмів розрушити між тим, що право і леве, що леве. Вони не вмів, що чисте, а то не чисте. Вони не знають, що чисте, що не чисте. Значого? Почому? Бо не слышали живого слова. Не слышали живого слова. І Бог посила там юнаша. І Бог посилає там йоду. І мовить, іч, ти повідь їм слово моє. І говорить, іди і скажи моє слово. Повідь, що є великий мій гнів на тим місці. І 40 днів залишило до збудження Нініви. І ще 40 днів город буде уничтожений. І коли Йонас там пішов? І коли Йонас пішов туди? Я скрато не мовив цю історію Йонашу. Я не кажу нічого про Йону. Але я мовив, що Йонас в кінці там дійшов. Бо Йонас пішов туди. І Бог мовив це до Йонаша. І Бог каже через Йону. Те жарно є розшиване. Еді сім'я є розшиване. Прийде Божий гнів. Прийде Божий гнів. Прийде Боже слово. Прийде Боже наказання. 40 днів залишилося. 40 днів залишилося. Ви знаходите час. Етот ніві, етот обмежене євреє. І буде конець. І буде конець. І що робити стануть перед Богом живим. Нужно буде стати перед живим Богом. Коли люди то услышали. Коли люди услышали. Вони так спожили ще. Вони боялись. Пришед страх в серце. Страх в серце. І вони мислили, як збавити ще. І вони думали, як спасти себе. Ми услышали ми слово. Ми слышали слово. Що прийде кара Божа. Прийде Боже наказання. І один з них. І один із них. Król. Цар. Он говорить такі слова. Он сказав такі слова. Нех каждый отвлючи ще от безправя власноречне поправлене. Пусть каже, одойдет от безчестя, который сделал своими руками. Завлюч мій за свої безбожні дроги. Повірнув мій зречного путя. Плачу ви перед Богом. Будь плакати перед Богом. Зачне ми визнавати гріхи свої. Будь визнаватися наші поступки. Боже, Он змілує ще над нами. Боже, Он помилує нас. Боже, Он нам вже бачить. Боже, Он нам простить. Боже, не прийде кара на нас. Боже, не прийде цього наказання. Я нас падши з боку. Я нас смотрит. Мія день за днем. Проводить день за днем. А кари Божої нема. А наказання є? І відповідь до Бога. І Йона говорить Богу. Я до того не йшов за першим разом. Я не йшов к цьому городу за перший раз. Бо я віддав, що ти ще над ним змів. Бо я знав, що ти сожалеєш його. Я знав тебе, Боже. Я знав тебе, Боже. Я віддав, що ти єстиш Богом і тиш Я знав, що Бог милості. Хоча ж люди моцно зжили. Хоча люди сильно загрішили. І коли почали плакати перед обличчям Божим. Коли почали ридати перед лицем Божим. То Бог дав своє змілування. То Бог помілував їх. Але ми читали в Письмі Святому. Ми читали Священне Писання. Що біяли рата. Що проходили вода. А і так Нініва в кінці залишилася збужена. А Нініва і так залишилася збужена. Може не за 40 днів. Може не за 40 днів. Але біяли рата. Але проходили вода. Але і так чужий гнів Божий. Прийшов гнів Божий. Я хотів би задати питання. Я хочу поставити вопрос. Нініво, що ще стало? Нініво, що случилось? Ти, коли чиєваш посів Божий. Ти, коли прийняв сім'я Божий. Ти, коли услышав Слово Боже. Ти, коли услышав Слово Боже. І ти зрозумів, що Бог гнівається на тебе. Я зрозумів, що Бог гнівається на тебе. Ти відключилась від своїх грехів. Ти обернувся від своїх грехів. Ти відчуваєш Боже пробачення. Ти відчув Боже прощення. Ти побачилась, що кара Божа не прийшла. Ти видів, що Боже наказання не прийшло. Чому по латах? Чому после родов? Ти заручилась і так упадла. Ти оп'ять повернулась і оп'ять спокрулась. Біда м'ясту черні порожніте. Горе городу запущено тирном. А ти жарно пощадно між черні. А то сім'я постійно є в тирні. То ті, хто ж услышали слово. Ето ті, які є услышали слово Боже. Але і то вшруд прост, у води богатства. Но я між святой.
Łudy bogactwa i pożądaniu innych rzeczy. Przyszło pragnienie do nie tego, co powinno być. Przyszło żelanie i to, co muszę. Już nie ważne, jak Bóg na mnie patrzy. To nie takie ważne, jak posłodnie na mnie. Ja chcę być bogatszy. Ja chcę być bogatszy. Ja chcę mieć więcej. Ja chcę mieć więcej. Człowiek przychodzi i troska. Przychodzi sujeta. Co przyjdzie, co jutrzejszy dzień przyniesie. Co będzie zawtra. Co ja jutro będę jeść. Że ja zawtra będę kuszał. A Bóg powiedział. Bóg skazał. Ja zatroszczę się o Ciebie. Ja będę pipowaca potem. Ja będę dawać Tobie pokarm. Ja będę dawać Tobie liżę. Ja będę troszczył się. Ja będę zawodnić. Ja będę nosił Ciebie na rękach swoich. Ja będę nosić Ciebie na rękach swoich. Niczym nie będzie mi od potrzeby. Nie będziesz jej nikogo nie. Bo ja Pan Bóg twój. Bo ja Gospod Bóg. A diabeł przychodzi. A Satana przychodzi. I mówi, czy rzeczywiście Bóg się zatroszczy. Satana przychodzi i mówi, na wierno Bóg skazał tak? Czy Bóg da Tobie jeść? Bóg da sobie duszę? Nie, Ty słuchaj mnie i mojego głosu. Nie, Ty słuchaj mnie i mój głos. On zasiewa zwątpienie. On zasiewa zmuszenie. I to Słowo Boże, ono jak Ty posiadłeś ciemny. Słowo Boże jest tam posiadaną między tylną. To zaczyna przyduszać, przyduszać. I zaczynaje tego, to Słowo Boże zakrywa tego słowa. I nie ma siły. Nie siły. Nie ma wiary. Nie wiary. Człowiekowi ręce się opuszczają. Ruchy opuszczają są. I człowiek zawraca z powrotem do swoich grzechów. I człowiek opiar powiertanie do swoich grzechów. I swojego czasu jedna niewiasta zawołała. I ma dobre ja, ale rzęszczyna gromkę powoliła. Błogosławione łono, które cię nosiło i piersi, które wstały. Bożenne drzewo, które nosiło ci ja, drzewo, które A Jezus dał odpowiedź. A Jezus dał im odpowiedź. Nie, nie ta niewiasta błogosławiona. Nie, nie ta rzeźna na odstawienie. Z której ja wyszedłem. Z ja wyszedłem. Błogosławieni są raczej ci. Błogosławieni Edi. Którzy słuchają słowa mojego. Którzy słuchają słowa mojego. I strzegą go. I nie ma im tam. Bo na początku było Słowo. I bo na szale było Słowo. A Słowo było u Boga. A Słowo było u Boga. I Bogiem było Słowo. I Słowo było Bogiem. I Słowo ciałem się stało. I Słowo chodziło. To żywe Słowo to Jezus Chrystus. To żywe jest Słowo to Jezus Chrystus. Jezus mówi błogosławiony ten człowiek. Chrystus kazał rzeczą człowiek. Którym jest żywe Słowo. Którym jest żywo jest. Który wierzy w moje obietnice. Który wierzy we mnie. Którego wnętrzu ja jestem. Bracie siostry. Było powiedziane dzisiaj, że blask złota, srebra. Że złoto i srebro. One zakryło drogę przed niektórymi. Ono zakryło płód dla niektórych. Którzy są na tym miejscu? Niektórzy nie będą na tym miejscu. Wy myślicie, Bóg się pomylił? Bóg oszyca? Bóg mówi, błogosławieni są ci. Bóg skazał, błogosławieni Edni. Którzy wierzą w mi. Którzy wierzą w mnie. Którzy słuchają mojego głosu. Którzy słuchają mojego głosu. A nie głosu diabelskiego. On tylko przychodzi, aby kraść, zażynać i wytracać. On przychodzi, aby porozpaczył i wywalić. On pokazuje tobie problemy. On pokazał tobie problemy. Diabeł mówi, zobacz, a uwierzysz. Satana każe, popatrz, uwierzy. A Bóg mówi, jak uwierzysz, to zobaczę. Jak mówisz, wierowa, to widzisz. Ty myślisz, ja nie widzę chleba na stole. Ty rozumiesz, ja nie patrzę chleba na stole. Ja słyszałem świadectwa, jak bracia opowiadali. Ja słyszę świadectwo, jak bracia rozkazywali. Chleba na stole nie widzieli. Chleba na stole nie widzieli. Ale uwierzyli, że Bóg się zatroszczy. Zdali się Bogu i zabawki za nimi. Oni uwierzyli w Słowo Boże. Oni wierzyli w Boże Słowo. I oni zobaczyli, jak Bóg się zatroszczy. I oni wierzyli Boże Słowo. A u nich na stole był chleb. Dlaczego? Ponieważ oni uwierzyli. I zobaczyli. A diabeł mówi zupełnie na odwrót. Ty nie wiesz. Ty nie wiesz. Ty zobacz. A jak zobaczysz, to dopiero uwierzysz. Ale tu całkiem inaczej mówi. I dzisiaj na tym zgromadzeniu Bóg mówi to Słowo moje. Ja przemawiam do Ciebie. A diabeł mówi nie tak. Satana mówi nie. Jak Ty to zobaczysz w życiu swoim. To wtedy dopiero uwierzysz. A Bóg mówi nie, Ty teraz uwierz. Bo mówi swobodnie uwierzysz. Ja mówię do Ciebie, Ty straciłeś wiarę. Ja mówię do Ciebie, a Ty potwierdzał wiarę. To jest Boży głos dla swojego narodu. To Boży głos dla swojego narodu. Gdzie jest wiara Twoja? Gdzie wiara Twoja? Diabeł przyszedł. Odszedł do mocarza.
On przyszedł, był silny, synodą. Ja tu do niego wszedł. Ja tu poszedł do niego. Ja mu zabrał wiarę. Ja tu zabrał wiarę. Ja tu posłał nieczystość do serca twojego. Ja tu posłał nieczystość do twojego serca. On posłał zwątpienie w Boże Słowo. On powiedział, że my nie wierzymy w Boże Słowo. I dlatego, że przyszło zwątpienie do serca twojego. Dlatego, że przyszło zmuszenie do twojego serca. Dlatego on zaczął zabierać jedną za drugą rzeczą. I on zaczął zabierać aborcję za drugą rzeczą. Nie tak prawdę od 18 grudnia. W 18 to chodzi o ja byłem na jednym zgromadzeniu. Ja u nas w Polsce. U nas w Polsce. I kiedy my siedzimy. Ja czuję, jak siła Boża podczas rozmowy zaczyna napełniać. Ja czuję, jak Boża siła zaczyna popełniać rozmowy. Byliśmy zgromadzeni na rozważaniu Słowa Bożego. Byli zabrani na rozważaniu Bożego Słowa. Ale to był jeszcze taki czas wolny, swobodny, wszedł. To był taki swobodny Jebrenia. Ja czuję, jak siła Boża schodzi. Ja czuję, jak Boża siła schodzi. Ja czuję, jak Bóg zaczyna przemawiać. Ja czuję, jak Bóg zaczyna powiedzieć. Ja mówię, Boże, ja nie podczas modlitwy. Ja mówię, Boże, co ja tam nie mogę mówić. Ja nie wiem, co się dzieje, ręce zaczynają. Ja nie znam, że to jest swoje drugi, proszę. Ale ja czekam. No ja żdu. Jeśli kiedy tylko skłoniliśmy swoje kolana. Ja odczuwam wielka siła Boża, jak schodzi. Ja czuję wielką siłę Bożą. I Bóg napełnia. I Bóg i spełnianie. Idzie słowo proroki. I on proroczy swoje słowo. Do starszego brata. Do starszego brata. Wszystkie włosy siwe na jego głowie. Wszystkie włosy na jego głowie siwe. I Bóg mówi, nigdy nie wolno opuszczać rąk. I Bóg mówi, nikomu Daniel zjadł opuszczać swój rąk. I Bóg, i diabeł włożył w serce twoje. I satana włożył w twoje serce. Taką myśl. Taką duchę. Moje modlitwy, one są na nic. Moje modlitwy niż to. Moje modlitwy są wylewane na ziemię. Moje modlitwy tylko na ziemię. Ja modlę się, a przemiany nie ma. Ja modlę się, a przemiany nie ma. A ja mówię, módl się za syna swego. A ja mówię, modlę się za swojego syna. Bo jeśli ty nie będziesz modlić się. Bo jeśli ty nie będziesz modlić się. To ja powiem, co miało miejsce. To ja skażę, co było. Ci wydaje się, że modlitwy są na nic. Ty dumajesz o twoje modlitwy niż to. A ja odkryję przed oczami twoimi to, czego ty nie widziałeś. A ja skażę tobie to, czego ty nie widziałeś. Nieraz Bóg podchodził pod ten namiot. Nie odnażdy, bo dworok podchodził pod Erdo Połar. Nieraz Bóg chciał zniszczyć jego życie. Nieraz satana podjął. Pogibł jego. Śmierć przychodziła. Śmierć przychodziła. Ale ja po twoich modlitwach. No ja po twoich modlitwach. Ja wyciągałem ręce ochronne. Ja rozerwałem ruki. I ja nie pozwoliłem, aby on zginął. Ja nie dopuściłem, aby on zginął. A teraz ja tak mówię do ciebie. Ja tak mówię do ciebie. Zwiększ modlitwy. Usilnij swoje modlitwy. Zwiększ wysiłki. Przeboczno jest. Dlatego, że wróg postanowił zniszczyć jego duszę i ciało. Dlatego, że wróg zamyślił pochówić jego duszę i ciało. Zrób mur wokół niego modlitwami swoimi. Zdjęłaj ogrodę wokół niego swoimi modlitwami. Bo tak mówi do ciebie Pan. Bo tak mówi, że widziałem sporo. Wiecie, zgromadzenie później ono było. Znajdźcie, potem jeszcze było zebranie. Ja pojechałem do domu. Ja pojechałem do domu. Dzwoni mi jeden z braci. Dzwoni mi kamieniem z braci. Mówi, słuchaj, chciałem ci złożyć świadectwo. Słuchaj, ja chcę za świadectwo złożyć dla ciebie. Ja rozmawiałem z tym bratem. Ja rozmawiałem z tym bratem. I on mówi, słuchaj, ja wiele lat modlę się za synek swoim. To prawda. Ja stąd jest policja ze swojego syna. Ponad 30 lat. Bolsze 30 lat. A on odchodził coraz bardziej w ten świat. A on boli to w ten mir. I ja w końcu mówię, Boże. Ja skazał, Boże. Ja tyle modlę się za nim. Stąd ja modlę za nim. A żadnej przemiany nie ma. Nie. Ten rok jest ostatnim rokiem. To był ostatni rok. Kiedy ja za nim się modlę. Ja modlę za nim. Ja będę modlił się do końca tego roku. Ja będę modlić się do końca tego roku. Od nowego roku ja przestaję. Bo ja widzę, że moje modlitwy są daremne. Bo ja widzę, że te modlitwy naprawdę. A Bóg mówi, ja odkryję przed twoimi oczami to, czego ty nie widzisz. A Bóg mówi, ja odkryję przed twoimi oczami to, czego ty nie masz. Gdyby nie twoje modlitwy, twojego syna by już nie było nawet na ziemi. Jeśli nie twoje modlitwy, twojego syna nie byłoby na ziemi. Dzisiaj szatan podchodzi do serca twojego. Szatan nas dzwonią, podchodzi do twojego serca. On posyła zwątpienie. On posyła zmuszenie. Tyle modlitw. Stąd na modlitwy. One daremne. Oni naprawdę. Przestań modlić się. Przestań modlić się. A Bóg mówi, ja odkryję przed twoimi oczyma. Bóg mówi, ja nie lubię pod kierem twoimi oczyma. Może twojego dziecka by już nie było na ziemi. Może Bóg mówi, ja już nie byłoby na ziemi. Ale twoje modlitwy.
modlitwy jeszcze go przyjmią. I Bóg trzyma go w swojej ochronie. Dzisiaj nie posłucha tego wrogiego głosu. Aby jutro nie płakał lub nie płakała na cmentarzu. Dzisiaj Bóg przemawia do ciebie i do mnie. Że wróg postanowił wykraść. Ale póki ty mocno stoisz w wierze. On nie może nic zrobić. On nie może niczego zrobić. On wtedy jest bezsilny. Kto z Boga się narodzi? Ten nie grzeszy. Bo Słowo Boże w nim mieszka. Więc diabeł chce wykraść to Słowo. Bo to jest siła Boża. I my stajemy na swoje nogi. I będziemy wołać do tego, który ma moc odpowiedzieć. Amen.